Il faut que j'aille enterrer mon frère que ces hommes ont découvert. Créant, tu irais refaire ce geste absurde? Il y a une autre garde autour du corps de Polynice, et, même si tu parviens à le recouvrir encore, on dégagera son cadavre, tu le sais bien. Que peux-tu donc sinon t'ensanglanter encore les ongles et te faire prendre? Antigone, rien d'autre que cela, je le sais, mais cela, du moins, je le peux, et il faut faire ce que l'on peut. Créant, tu y crois donc vraiment, toi, à cet enterrement dans les règles, à cette ombre de ton frère condamné à errer toujours si on ne jette pas sur le cadavre un petit peu de terre avec la formule du prêtre? Tu l'auras déjà entendu la réciter au prêtre de Thèbes. La formule, tu as vu ces pauvres têtes d'employés fatigués, écourtant les gestes, avalant les mots, bâclant ce mort, pour en prendre un autre avant le repas de midi. Antigone, oui, je les ai vus. Créant, est-ce que tu n'as jamais pensé alors que si c'était un être que tu aimais vraiment, qui était là, couché dans cette boîte, tu te mettrais à hurler tout d'un coup, à leur crier de se taire, de s'en aller? Antigone, si je l'ai pensé. Créant, et tu risques la mort maintenant parce que j'ai refusé à ton frère ce passeport dérisoire, ce bredouillage en série sur sa dépouille, cette pantomime dont tu aurais été la première à avoir honte et mal si on l'avait joué, c'est absurde. Antigone, oui, c'est absurde. Créant, pourquoi fais-tu ce geste alors? Pour les autres? Pour ceux qui y croient? Pour les dresser contre moi? Antigone, non. Créant, ni pour les autres, ni pour ton frère, pour qui alors? Antigone, pour personne, pour moi. Créant, la regarde en silence. Tu as donc bien envie de mourir? Tu as l'air d'un petit gibier pris. Antigone, ne vous attendrissez pas sur moi, faites comme moi, faites ce que vous avez à faire, mais si vous êtes un être humain, faites-le vite. Voilà tout ce que je vous demande, je n'aurai pas du courage éternellement, c'est vrai. Créon se rapproche. Je veux te sauver, Antigone. Antigone, vous êtes le roi, vous pouvez tout, mais cela, vous ne le pouvez pas. Créon, tu crois? Antigone, ni me sauver, ni me contraindre. Créon, orgueilleuse petite dipe. Antigone, vous pouvez seulement me faire mourir. Créon, et si je te fais torturer? Antigone, pourquoi? Pour que je pleure? Pour que je demande grâce? Pour que je jure tout ce qu'on voudra et que je recommence après quand je n'aurai plus mal? Créon lui serre le bras. Écoute-moi bien. J'ai le mauvais rôle, c'est entendu, et tu as le bon. Et tu le sens. Mais n'en profite tout de même pas trop, petite peste. Si j'étais une bonne brute ordinaire de tyran, il y aurait déjà longtemps qu'on t'aurait arraché la langue, tiré les membres aux tenailles, ou jeté dans un trou. Mais tu vois dans mes yeux quelque chose qui hésite, tu vois que je te laisse parler au lieu d'appeler mes soldats. Alors tu nargues, tu attaques tant que tu peux. Où veux-tu en venir, petite furie? Antigone, lâchez-moi, vous me faites mal au bras avec votre main. Créant, qui serre plus fort. Non, moi je suis le plus fort comme cela, j'en profite aussi. Antigone, pousse un petit cri. Aïe! Créant, dans les yeux rit. C'est peut-être ce que je devrais faire après tout simplement. Te tordre le poignet, te tirer les cheveux comme on fait aux filles dans les jeux. Il la regarde encore, il redevient grave et lui dit tout près. Je suis ton oncle, c'est entendu? Mais nous ne sommes pas tendres les uns pour les autres dans la famille. Cela ne te semble pas drôle tout de même, ce roi bafoué qui t'écoute, ce vieil homme qui peut tout et qui en va tuer d'autres, je t'assure, est d'aussi attendrissant que toi, et qui est là à se donner toute cette peine pour essayer de t'empêcher de mourir? Antigone, après un temps, vous serrez trop maintenant, cela ne me fait même plus mal, je n'ai plus de bras. Créant, la regarde et la lâche avec un petit sourire. Il murmure. Dieu sait pourtant si j'ai autre chose à faire aujourd'hui, mais je vais tout de même perdre le temps qu'il faudra et te sauver, petite peste. Il la fait asseoir sur une chaise au milieu de la pièce, il enlève sa veste, il s'avance vers elle, lourd, puissant en bras de chemise.
Au lendemain d'une révolution ratée, il y a du pain sur la planche, je te l'assure. Mais les affaires urgentes attendront. Je ne veux pas te laisser mourir dans une histoire de politique. Tu vaux mieux que cela, parce que ton Polynice, cette ombre éplorée et ce corps qui se décompose entre ses gardes et tout ce pathétique qui t'enflamme, ce n'est qu'une histoire de politique. D'abord, je ne suis pas tendre, mais je suis délicat. J'aime ce qui est propre, net, bien lavé. Tu crois que cela ne me dégoûte pas autant que toi, cette viande qui pourrit au soleil, le soir, quand le vent vient de la mer, on la sent déjà du palais, cela me soulève le cœur. Pourtant, je ne vais même pas fermer ma fenêtre, c'est ignoble, et je peux même le dire à toi, c'est bête, monstrueusement bête, mais il faut que tout Thèbes sente cela pendant quelque temps. Tu penses bien que je l'aurais fait enterrer, ton frère, ne fût-ce que pour l'hygiène. Mais pour que les brutes que je gouverne comprennent, il faut que cela pue le cadavre de Polynice dans toute la ville pendant un mois. Antigone, vous êtes odieux. Créant, oui, mon petit, c'est le métier qu'il veut. Ce qu'on peut discuter, c'est s'il faut le faire ou ne pas le faire. Mais si on le fait, il faut le faire comme cela. Antigone, pourquoi le faites-vous? Créant, un matin, je me suis réveillé roi de Thèbes. Et Dieu sait si j'aimais autre chose dans la vie que d'être puissant. Antigone, il fallait dire non alors. Créant, je le pouvais. Seulement, je me suis sentie tout d'un coup comme un ouvrier qui refusait un ouvrage. Cela ne m'a pas paru honnête. J'ai dit oui. Antigone, eh ben, tant pis pour vous. Moi, je n'ai pas dit oui. Qu'est-ce que vous voulez que cela me fasse à moi, votre politique, vos nécessités, vos pauvres histoires? Moi, je peux dire non, encore à tout ce que je n'aime pas et je suis seul juge. Et vous, avec votre couronne, avec vos gardes, avec votre attirail, vous pouvez seulement me faire mourir parce que vous avez dit oui. Créant, écoute-moi, Antigone. Si je veux, moi, je peux ne pas vous écouter. Vous avez dit oui, je n'ai plus rien à apprendre de vous. Pas vous. Vous êtes là, à boire mes paroles, et si vous n'appelez pas vos gardes, c'est pour m'écouter jusqu'au bout. Créant, tu m'amuses. Antigone, non, je vous fais peur. C'est pour cela que vous essayez de me sauver. Ce serait tout de même plus commode de garder une petite Antigone vivante et muette dans ce palais. Vous êtes trop sensible pour faire un bon tyran. Voilà tout. Mais vous allez tout de même me faire mourir tout à l'heure, vous le savez. Et c'est pour cela que vous avez peur. C'est laid un homme qui a peur. Créant sourdement. Eh bien oui, j'ai peur d'être obligé de te faire tuer si tu t'obstines, et je ne le voudrais pas. Antigone. Moi, je ne suis pas obligée de faire ce que je ne voudrais pas. Vous n'auriez pas voulu non plus, peut-être, refuser une tombe à mon frère. Dites-le donc, que vous ne l'auriez pas voulu. Créant, je te l'ai dit. Antigone, et vous l'avez fait tout de même. Et maintenant, vous allez me faire tuer sans le vouloir. Et c'est cela, être roi. Créant, oui, c'est cela. Antigone, pauvre Créant, avec mes ongles cassés et pleins de terre, et les bleus que tes gardes m'ont fait au bras, avec ma peur qui me tord le ventre, moi je suis reine. Créant, alors aie pitié de moi. Vis. Le cadavre de ton frère qui pourrit sous mes fenêtres, c'est assez payé pour que l'ordre règne dans Thèbes. Mon fils t'aime, ne m'oblige pas à payer avec toi encore. J'ai assez payé. Antigone, non, vous avez dit oui. Vous ne vous arrêterez jamais de payer maintenant. Créant, la secousse soudain hors de lui. Mais bon Dieu, essaie de comprendre une minute, toi aussi, petite idiote. J'ai bien essayé de te comprendre, moi. Il faut pourtant qu'il y en ait qui disent oui. Il faut pourtant qu'il y en ait qui mènent la barque. Cela prend l'eau de toutes parts, c'est plein de crimes, de bêtises, de misère, et le gouvernail est là qui bâillotte, l'équipage ne veut plus rien faire, il ne pense qu'à piller la cale et les officiers sont déjà en train de se construire un petit radeau confortable, rien que pour eux, avec toute la provision d'eau douce pour tirer au moins leurs eaux de là. Et le mât craque, et le vent siffle, et les voiles vont se déchirer, et toutes ces brutes vont crever tout ensemble, parce qu'ils ne pensent qu'à leur peau, à leur précieuse peau, et à leurs petites affaires.